minęło od tej dziwnej nocy, kiedy Jezus na świat przyszedł w swojej wielkiej mocy. W Betlejem, w stajence, tam znalazł to miejsce i na świat przyszedł w ogromnej udręce. Nikt go nie chciał przyjąć do swego domu. On, Bóg, tak wielki, a niepotrzebny nikomu. Co czuła Maryja i co w nocy przeżywała, gdy słyszała, nie ma miejsca, gdy domu szukała. Dziś idziesz do kościoła, tam szukasz Chrystusa, ale czy może go przyjąć również twoja dusza? Czy w twoim sercu Bóg znajdzie mieszkanie? Czy potrafisz powiedzieć, przyjdź do mnie, Jezu, Panie? A gdyby Jezus miał urodzić się dzisiaj, czy On nas też by usłyszał? Nie ma miejsca w moim domu. Spójrzcie i osądźcie sami. Oto scena współczesna rozgrywa się przed nami. Józefie, zimno. Józefie, ciemno. Józefie, Józefie, co będzie ze mną? Bóg mi dał w opiekę Pannę Maryję, a ona biedactwo już ledwie żyje. Jej suknią ciągle targa wiatr. O mój Panie Boże, jakiś przez ten świat. Podaj się! Ale mecz! To mi się podoba. Tak strzelić kilka brabek. Jutro będzie niezły ranek. Już to widzę. Autografy, gratulacje. Wołać będzie cała szkoła. Patrzcie, to ten, co strzelił gola. Jedną szklankę dla mojej zmęczonej żony. Co ty, chłopie, z choinki się urwałeś i na głowę spadłeś? W dzisiejszych czasach w środkowej Europie każdy gole pije, chłopie. Nie, nie, jeśli można, to proszę tylko o wodę. Hej, idź do opieki społecznej, tam ci pomogą. Jak tu wesoło, jak uroczyście. Kiedy gościsz w naszych domach, choinko zielona, wszystko lepsze i piękniejsze staje się dookoła. Przy choince dobro kwitnie, wszelka złość topnieje. Blasku świateł kolorowych rodzą się nadzieje. Jesteś naszym brzegiem szczęścia, symbolem radości. Każdy pragnie cię, choinko, jak najdłużej gościć. Choinko, choinko, z blasku zielonego, zawsze cię witamy. Przeróżne kłopoty. Wszyscy chcą dzieci witać radośnie z ochotą. Wszyscy się szykują na Boże Narodzenie, które przyniosło dla świata zbawienie. Tak byśmy bardzo dowiedzieć się chciały, jak na świat przyszło to dziecię małe, zapewne piękne i w podniosłe sprawy w czasie narodzin. Dzieciątka siedziały. Ach, gdyby mogły ujrzeć nasze oczy, tę narodzenia chwilę tak uroczą. Lecz co to, słyszycie? Jak z daleka pierzewna płynie łagodniej jak fala. A więc spełniają się nasze pragnienia. Oto nadchodzi ta noc narodzenia. Tak, Bóg wysłuchał korne prośby wasze. I oto za chwilę ogarną was czasy, tej nocy świętej, tej nocy pamiętnej. Oto za chwilę ujrzą wasze oczy to, co się działo owej dziwnej nocy. Słuchajcie pilnie i patrzcie uważnie, jak się rozwijał tok Bożych wydarzeń. Maleńkie dziecię, które da szczęście ludziom na świecie? Księgi pisał,
Gdy się narodzi, to gwiazda promienna wschodzi. Słyszę śpiew dziwny i wielbłądów kroki. Rulu, tłum jakiś wielki ku nam pośpiesza. Wielbłądów tyle i ludzi rzesza. Król czarnowłosy arabskich ludzi chce cię odwiedzić. Z piaszczystej mojej jadę krainy i nie dla byle jakiej przyczyny. Jadę już dobrych miesięcy parę i przemęczony jestem nad miarę. Dlaczego podróż odbywasz z trudem, z wielbłądów stadem i licznym ludem? I dokąd zmierzasz, ku jakiej stronie? Widziałem gwiazdę, co jasno płonie. A że przeczytałem w mej grubej księdze o Pana Boga w wielkiej potędze. Więc zrozumiałem, że ono znaczy koniec boleści, smutku, koniec rozpaczy, że narodził się król dobrotliwy i każdy będzie przed nim szczęśliwy. Co za podarki masz dla niego, dla tego dziecka z nieba jasnego? Mam ja maść drogą, mirrę nazwaną. A oprócz tego, mój miły bracie, mam białe serce, choć w czarnej szacie. Mój drogi ojcze, jedźmy też z połem. Przed świętym królem uderzmy czołem. Nikt nie potrafił wskazać drogi? Nie, nie było go w pałacach, bo to król ubogi. Zawierzyli przeto gwieździe nad Betlejem. Ona im wskazała stajenkę promieniem. Hojka, hojka, zieleni się trowka, zieleni się trowka. Siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z korka. Siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z korka. Wszystko im anioł i tak im powiedział, że się Jezusek narodzi, co by każdy wiedział. Że się Jezusek narodzi, co by każdy wiedział. Łoni się go zęki, na kolan naklęki. Wszystkie łyżki i warzyszki wypadły im z ręki. Wszystkie łyżki i warzyszki wypadły im z ręki. Wypadły im z ręki, jak się dowiedzieli. I z terami do Betlejem wszyscy powierzyli. I z terami do Betlejem wszyscy powierzyli. Ola Boga! Niebo się wali, ziemia się pali. Z nieba stępują anieli biali. Stachu, wstawaj, koniec świata blisko. Uciekajmy, gdzie kto może, porzuć mu pastwisko. Tam się znajduje gwiazda nad stajenką. Wam go zwiastuje. To jest ten, co gładzi winę. Sam nie wiem, co myśleć o tym. Serce we mnie wali niczym kowal młotem. Słuchajcie, chłopaki, co to za nowina? Bóg się dziś narodził. Przyszła na świat dziecina. Patrzcie, patrzcie, jak pasterze się radują, jak wło, jak ochoczo wyśpiewują. Czy my ich słuchać tylko mamy? Wstańcie, aniołowie, i my też Jezusa przywitamy. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się.
narodził się.